Jakarta. Berarti Ali dikerjain rumah. Ya, berarti kobul nih, besok kan jadi orang kaya. Amin. Boleh nggak? Apa sih? Oh, iya. Ini Bang Oci nih, bos bahan. Iya. Emang belum kaya-kaya sampai sekarang. Ya, lagi ngerintis jadi orang kaya. Baca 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 kaya. Nah. Oh, kalau dia mah asli orang kaya dia mah. Ya kalau orang Dia juga berbuat kaya. Kalau orang tua mah gak bakal nyampe sini. Ya kan? Galak aja tuh. Patre, patre, patre. Nih, SOP aneh nih, gua dari rumah. Nah, SOP. Atau Ustaz Haikal, minum minuman punya orang muslim. Iya. Hah? Tapi soleh. Ini orang Betawi nih. Nah, ini orang Betawi nah. Tuh, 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 guru-guru saya. Foto-foto ya. Jadi nggak bisa bang. Kalau sih cuma ada belum awal-awal ini. Bang Oji mau divideoin katanya. Bang Oji nganterin ya, Bang Oji? Nganterin Habib Ali ya? Ya, hati-hati Bang Oji. Kalau dibencekan jangan nyemplung. Mengapa dulu mas sering mandi sawah, takutnya namanya ya. Abibana puyeng buat Romana Abibana. Tenang aja Beb, doa kami menyertaimu. Doa doang dong. Oh iya, doain. Ya doa doang itu bisa ini. Iya. Belum awal bulan ya, oh belum bisa bayar. Awal bulan baru bisa bayar. Transfer aja. Ntar deh. Kalau belum awal bulan. Oke oke ya. Apa sendiri? Apa sendiri? Nah itu mau dikit, mau dikit. Ya itu. Terus terus dulu. Sambil kesel juga nggak apa-apa. Barat tanggal berapa? Nah, sip. Tangan orang capek. Baru lagi. Enggak sampai 30. Tanggal 31. 3 hari lagi dah lu buat pampok lo. Yuk, jam 7 sih hidup 3 malam. Ini baru ya. Suasana baru lagi gitu. Dia pakai kardus-kardus juga nggak apa-apa lah. Nggak harpe. 3 hari. Ini cuma seberangan doang, Bang. Oh, ini cuma kurang rumah doang, Bang. Ini mainnya di belakangnya ya? Di belakangnya. Itu perempatan ada masjid. Oh, masjid tuh. Jalan, jalan dekat, Bang. Dia punya orang mana kalau orang Jawa. Oh, nyetop. Iya. Aduh, sampai goyang kamera gua. Pokoknya gacor. Iya. Alah kacer. Video, Beb. Jam orang bisa ngasih apa-apa, Beb. Ya. Masa tahu orang susah semua ini. Sekarang tinggal kodok nih. Orang Betawi yang ngerak aja, Bang. Nggak punya kontrakan. Jalan orang punya. Orang punya jalan. Ntar lagi jalan dong, rumahnya nggak ada jalan, Bang. Jadi terbang deh itu. Harus wali kan kata katanya. Lewat sini bisa nih. Awalnya lewat bisa. nggak ada pintunya. Kalau yang aneh udah kasih amalan baru bisa masuk. Kalam ini namanya, kalam ini. Ya. Orang tinggal manjat dong ke atas naik. Udah lama, Bang Haji? Udah lama? Oh, belum. Ah, baru berarti ya. Iya. Tahu orang. Iya. Ikutan. Hah? Sekolah emang? Sekolah, wes sekolah. Yo, mahamanya jangan nama Bali ya, sama gua. Hah? Iya.